Tēnā koe, tēnā tātou, ā, ko Meretane Kipa ahau, ā, o, ko te ingoa Kipa nō Te Hauraki, ā, ko Ngāti Maru Tuahu te iwi, ā, ā, engari mai i tēnei rohe, ko Te Rarawa te iwi, ā, ko Ngāti Moetonga te hapū, ā, ko, ā, āe, koirā, koirā aku, taku iwi, ā, e toru, e whā tau ki muri. I nuku mai a māua ko taku pāpā ki te rohe nei, ki te rohe nei o taku kuia. Āe, he roa rawa atu te wā i nuku ia ki Tāmaki Makaurau. Ko māua ko taku pāpā te tuatahi o tō tātou, o tō mātou whānau kia hoki ki te kāinga. Āe, āe, kia tuwhera i te pākihi o Whānau Meats. Rā. Kia ora. Āe, 4 tau ki muri. Hao. Ka pai, ā, nō reira ko tō pāpā tērā kei whānau meets. Ā, ka pai. Kia kaha whānau haere ki te tautoko i tā mātou pakihi. Kia kaha. He kohinga kaihaka tēnei, ā, nō ēhea pito o Te Tai Tokerau? He mea e wātea ana mō te katoa? Ā, āe, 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 kāre kore, e wātea ana mō te katoa, ā, engari kua tū i raro i te maru o Te Rarawa. Ā, i te tīmatatanga o tēnei tau, ā, i tuku au te, te tono, te pātai me kī, ā, ki tō mātou, ā, kaiwhakahaere, ā, āe, me te tino whakaae. Ā, nā reira, āe, ā, kua tū tēnei rōpū i raro i te maru o Te Rarawa, engari nau mai, haere mai ngā whānau katoa. Ā, i tēnei wā te nuinga nō Te Rarawa. Āe, koirā te kaupapa nui, he rōpū kapa, ā, mō Te Rarawa whānau whānui. Ka pai, ka pai. Nā reira, he aha pea ō manako mō tēnei kapa? Oh, ā, nui. Ā, well, āe, ā, ko te manako nui rawa atu, ā, kia hiki, kia hāpai i tēnei taonga, ā, o ā tātou tūpuna. He taonga hira, he taonga tiketike, he taonga ataahua rawa atu, ā, Oh, āhua biased ahau pea, engari he hau, uh, he hauora nui rawa atu ki roto i te kapa haka. Uh, nō reira, ko te kaupapa he te pahupahu, meds. Ko au tērā pahupahu. Um, engari, ko te kaupapa nui kia hiki, kia hāpai i te kapa haka o Te Hiku, o Te Tai Tokerau. Nā reira, ko te kaupapa tuarua, kia whakanui te nama o ngā rōpū ki Te Matatini, 2029, nā reira ko mātou tērā, ko mātou, ko tātou tērā o Te Tai Tokerau e hiki i taua kaupapa, kaupapa nui rawa atu. Nā reira, kia kaua rawa e tū ngā rōpū e rua ki tērā o ngā whakataetae, nē? Me tīmata ināianei, ā, kia, kia whakanui, kia whakarahi i ērā o ngā rōpū. Nā reira, ko te, ko te manako nui, ā, hei te tau 2028 ngā whakataetae ā-rohe, ka tū ngā rōpū 21. Nā reira, ka tū ngā rōpū 21, ā, kua, kua tutuki te, te rahi, ā, nā reira ka taea ngā rōpū e ono ka tū ki te, ā, ki Te Matatini 2029. Ki ō whakapae, he aha pea te hononga o ngā mahi kapa haka, ā, ki tā tāua tuakiri Māori? Ā, oh, he maha. Ā, he taonga, well, i kī au he taonga, ā, kua waihotia e ō tātou tūpuna. Ā, ahakoa te tīni o te kapa haka o ēnei rā, he taonga tonu. Ā, ki au nei, ā, ā, tētahi o ngā kaupapa kua ako nei au, ā, ā, ko te taha roro, ko te neuroscience me kī. Āe, e hāngai pū tērā kaupapa ki tēnei mea ki, ki tō, ki, ki a tātou te iwi Māori. I rongo au, e whā, e rima, ngā mea hauora mō te roro. Ko te waiata, ko te katakata, ko te kori tinana, ko te whakawhanaungatanga. Wareware ai te mea tuarima. Engari, he aha tērā? Whānau mā, he aha tērā? Waiata, katakata, kori tinana, whakawhanaungatanga? Ko te kapa haka. Koinei ngā kai e hihiko ai te roro ai? Āe, āe, āe. Te top five me kī. Āe, koirā. He aha tērā? Ko te kapa haka tērā. Tēnā koe. Nā reira, ki a au, kai te, kai te mōhio kētia tātou te iwi Māori he aha te hauora mō te tinana. Kia ora. Kai roto i ngā tikanga o ā tātou tūpuna. Ko te kapa haka tētahi mea nui o ērā. Nā reira he momo whakarauora i tō tātou ake tino rangatiratanga. Āe rā, āe rā. Ka pai.